De Admiraliteitsdagen yn Dokkum binne wer los. Hawwe twa jier wachtsje moatten, mar it is wer Admiraliteitsdagen! En it feest waard iepene troch in XXL-útfiering fan de band Vangrail. Tongersdeitejûn, start fan de Admiraliteitsdagen en dy wolle we grut begjinne en dus pakke we út mei Vangrail XL. Ja. Lekker! Ja, Bauke, dat is wat. It is trouwens XXL. It is noch ekstra grut as grut, sis mar. Ik hoopje dat it drûch bliuwt. Ik ha der in hiel soad sin om wa hiel bot taret om, om, om hjir nei ta te leven. Dus it komt, uh, ja, we ha trije blazers mei, we ha percussionist mei, we ha super fet repertoire. We gean twa oeren achter mekoar spyljen, dat dogge we normaal noait. Dus dat is fantastysk, hè, Bauke. Wêr sjochst it measte nei út dit wykein? Sneinjûn sân oere. De foarsitster is ek bliid dat we los binne. Ja. Toch lekker, toch lekker hè, as dy earste band dan begûn is. Ik fyn it hearlik dat we begûn binne. Nei in jier fan tariedings einlik los. Ja. Nou, en uh, wat in opkomst. Ik bin Ja. helemaal blij. En mei al dat wetter wat we krekt hienen en toch stiet it der noch steeds. Makket niks út. Ja, it is en bliuwt in maritym festival. Dus wetter heart derby. What if I said I'm trying to save your love from dying? Baby, you're too far gone. Don't wanna see you crying, but I just know who I am. Maybe Wêr sjogge we it measte nei út dit wykein? ja, foar my de Hollandse avond. Ja, ik wil La Fuente, denk ik. Lekker even hakken, Ja, ja, vind ik leuk. stuiterje. Ja, precies. En Hollandse avond, welke artiest? Sorry? Welke artiest? Welke artiesten? Uh, Of boeit it dy net en is alles? De iennige echte Dokkumer toch? Jelmer Music. I was born